Tabuh malih, tabuh, tabuh. Bel. Siki au. Ubariki. Ubariki. Nah, aku pelin macam lu nak sambung pecalang ya. Paruman. Nah, gitu, nah. Wéh, wéh. Ijo lakon kak sen. Buka. Tuh, pegawai barang tuh. Kawan barang ternyata. Wéh, Ci, awak-awak, Ci, Bang, Ci. Yén kena unduk, yén tepuk aja bawa barang, mati aja. Dan, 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 Gusti Patih. Dan, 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 Dani, Dani Gusti Patih. Dani Gusti Patih. Jadi, jadi, tangkil lagi. Gusti Patih. Woi, wau, karena. Yan, katut jeraku perang kepong kabelayu yatu muru wonten Gusti Patih. Ya. Wah, adi aku nak kuat dan pintu yatu karupuan tu. Begawan barang pun numitis, Ben. Ah, hidup. Malih hidup, Ibu. Jadi sing ngawang nyatu. Yakti begawan barang kari hidup. Wéh, sing ada unut, yén monto té begawan barang buka. Wéh, itu bengkung. Cang nepukin wawe, wawe. Sing ada unut begawan barang nu urip. Ya. Ini ané mulang negak pasti sing unut-unut itu. Sing percaya. Héi. Ayo, oke. Lah, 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 lah. Begawan barang nu hidup, ya, hidup. Mantan urip, Ibu. Sakti saja nih. Yo bunguban san mai. Siap, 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 barusan. Raga menek, menek Jupiter, yo emek apa? Sekan tuh. Sekedo satu. Iya, iya, tuning mangan luas, sing, sing. Apa tuh, kok mau bener, mau urip sing begawan. Sayuwati, bengkung. Hati, hati, hati. Kawan barang. Wus, Mamet, maka sawo. Antian yaya teki. Luir nian garjita sira begawan barang. Ati anu mawas kelawan ati nempat. Gusti Patih niki begawan barang. Idopipun. Aduh. Nih, kena setrum, San. Siap. Padahal kok kukusan sebenarnya. Wah, bener kayu, kayu saturan. Nukun tiang, Gusti Patih bengkung. Tiang sanukun mematiang, pedalem tiang, atuh mematiang, Bim. Oh, gua minta maaf. Iya. Woi. Woi, woi. Hai. Begawan barang begitu ini. Begawan barang. Yukti mapener karuro karo yatu kawisayantu. Cek empat wae mulu, Bu. Yén monto té kadi rasa wus klebok yatu mur wonten ing samudra. Jung itung-itung sida kita mawalik maurip, sahasa anggaru weda yata mawalik yata mara wonten ing Medang Kemulan. Yén monto té ben nyelepang di pasih, jeg bin teka mai ka Medang Kemulan. Apa anggon atma né? Udeng atma, ora serep. Ora. Apa yatu yuktian? Pamrih tu, atian tan surut-surut, wah, ngawe rong iya tu baru dari Medang Kemulan, dong mengkene tos ning pinandita kaya kamu. Apa sebenar keneh, ah? Apa sebenar saratang? Sing suut-suut ke masalah. Dong kene pepelajaran darmaning kawikon. Ring di suwun pandita, ring di pinaka dosing amapakakan gatini kanang sastra. Ijo. Ijo tugas sastra, wé. Paksa Bhairawa yatu dilarang dekap. Nah. Dong mengkene dosing sang amapakakan paksa Bhairawa kaya kamu. Dilarang Bhairawa paksa sarwa paksa. Apa becelep? Becelep. Sayogian yo. Sapunapi? Yén nak nglarang ané madan sastra, bilih-bilih ané wakaken dos ning kawikuhan. Sayogiannya sida angawé ayu angawé kerta ya tugatin kenangan. Ané patut nglarang sastra apa buin ané madan kawikuhan, ané madan pramana, patutné becik ané anu. Gumi luung menekan. Yo, iya, iya, niki kang mawalik paripolahné. Pabanding niki. Dos ning ngriku nanging mangan minum sakananing wangké ya tumur wonten ing. Kasenggo wiku kula bangké ané ajang-ajang. Ini boleh masih. Minum. Ring dehana sesananing wiku kayu mangkana dija manajah-ajah, dija magurun-gurun. Iya, kepala sekolah. Ketua komite dia. Parisada cén ané ngesahan to. Anu cek ada dua ada jadi dengar. Nah. Sing ngelah. Siap. Nah, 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 siap, siap. Bung, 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 bung. Nah, ya, ya, buku masalahnya. Bakang kupingnya banyak. Egen, egen, tuh parisada cén ngesahang gitu. Nén, nén malu pelih. Yén tiang ngambakan kepanditan, mapan tiang ngambakan kepanditan ngelar madan Buda Birawa pelih to. Né pajalan tiangé. Pelih nak jani nu angara né konén Buda. Ini baru Buda. Kéngkén to. Mabalik matakon pelih konén to. Ané matakoné jelema Buda apa jelema Injun? Hei, ané takoné jelema Buda apa jelema Injun? Ané melih kan jelema Buda apa jelema tetep? Ada ané Buda mati, kan? Kéné udah, kan? Berarti. Nah, ragat megat orang. Kéné nah Patih Janapati. Nah. Yén bener melih kan pajalan tiangé, tiang sing salah. Kéwala kéné dua tiang puguh ngelah né madan sesana. Sesanan tiang ngelah né madan Buda Birawa, mapan tugas tiangé né siwi tiang. Sangkan ngunut panugrahan Ida Hyang Birawi, Ida Hyang Birawa. Mula tiang kapunikayang lakar nyayut nyuda nirmala sahananing leteh niki ring jagaté, mas sarira né anggon srana, wiréh srana néné. Tongos tiang nyuciang di sétra, wiréh tongos né paling suci, dini ada di sajeroning sétra. Do mawinan tiang nyalanang. Ada tongos suci né daun kemah apa suci? Suci dagang emas tuh. Tungap. Yang. Yén majogjag ajak anak dueg, majogjag ajak anak wikan, né kéné bacontoh. Mara bates didang ngédéngan patut. Ngoyong lu. Bo marasa kén déwék patut. Ini nakoné malu pidan madiksa masal apa kéngkén? Kéngkén? Diksa masal ajak liu tuh. Madiksa waé. Masal ajak liu tuh grup tuh. Bapa sing milu nang liu-liu. Oh, madiksa sing milu nih. Jauh ada di. Ida Betari nemu dong ician warung. Oh, lu ada nomor teleponnya, kan telepon malu. Kenal jabat taruh ini. Cara satu mara. Cara satuan dia Begawan Barang. Mara bates nyidang ngatuang pamatut diané duwé. Kala kondén karuan nyidang patut anggon ajak liu. Nah, melih yang lah pamatut di tiang jumah kan, mau dong ngabuk ke masyarakat. Kéné, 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 nah. Yén mumpung ja beneng raos né madan pamatut. Pamatut dini sing karuan patut kelawan pamatut ditu. Wiréh dini ngelah pamatut, ditu ngelah pamatut. Bena ngelah pamatut, sesanan bena dadi patih ngiwi. Buat pidabdab Sang Nata, yén tiang ngelah pamatut ngiwi, panugrahan Ida Hyang Betari, lané padokan sekala kelawan niskala, Sang Nata ngiwi sekala. Tiang ngiwi panugrahan Betari, ngiwi ka niskala, lané jani pada temuan, sekala kelawan niskala, pang nyidang atep. Wah. Wariwus angger-angger sadia. Apa, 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 apa? Ya. Ngortang patut dini. Patut, patut. Oh. Patut. Wan, tian mapunggung bukit. Bengkung. Ya. Ya. Wah, gawan barang terus ning boroh mananing nista, terus ning wiku nista begini. Sajan nak bengkung sing bisa niwang. Suud monto. Cara satua mara beneh I Begawan Barang kondén karuan nyidang kalangot beneh ngajak jeli. Yén dadi di, urungakena angapakaken pinaka swadarmané, paksa berawa kaya-kaya mekene. Nah, wut. Sudah, sudah. Wut, nyemak keginan gitu. Wut, monto. Mapan tan anut dening loka stiti tan kasinanggeh dharma. Ini cara dingin sing atur gitu. Minta maaf. Yang dia beli. Wah. Iya, wah. Ini nak patih, jangan patih nak. Nah. Yén orin bena bapa lakar suud, ngelaran swadarman bapa nén malu. Wireh bapa suba ada semaya. Oh. Nitya kén semaya tejelé pesan, apa buin nitya semaya ring linggih Ida Betari. Kadi rasa urip lakar anggon bapa to, san janiné sepalan. Yén sing pragat tugas Begawan Barang dini di Mercapada. Begawan Barang sing sida mulih marwata di kandang nirwana. Inget tengteng. Pang kuda cai lakar ngidang matiang mana. Yén sing pragat tugas waké-waké sing mulih sajeroning nirwana. Wah. Malu nak bengkung. Bengkung saja. Iya. Menangi. Sing pragat satua pun nyidang sirep. Nak serius, luwung. Aman saktian kén Begawan Barang aja. Sing, sing, sing. Oh, iya. Tak serius satua. Adiang punapa? Kéngkén kena aja nih. Sadurung pasat anu ya tukang bisa maju. Nah, yén sing pragat anu madan apa bisa mau janji ya? Menawa tan satinut kita kaya kaya sanyan pun sida nara sida marwata di pedang kemulan makada. Satinut tan anu mani bawa sida sampran. Iya. Nah. Raya toning mekene nantang payu. Wah. Nantang payu mula di Begawan. Oh, ini. Mengedang mau payu. Nantang payu. Patih Janapati nak mangkene nak. Yén mula ada keto raos nyeken dewane sak makone amuang tiang. Bang sing orja kan dingeh nyén Begawan Barang sakti. Ngameken panugrahan Ida Hyang Betari. Pamurtian sira Begawan Barang. Lah, dogakena kadiang punapa kawisayata. Nah. Kénkén penatine. Luir samudra pira kawisayata. Yaya diki Cina Patih Maha Meru pinaka pager jatine. Mungkin samudra jai apa jane? Janapati. Tolih kakana maka panugrahan Ida Begawan Barang. Maka jiwi luir panugrahan Ida Hyang Betari. Tonton akena marwati kanang purwa. Sigra. Janapati. Mai. Puh. Mobil rapi. Wes aja, Bu. Yan, yan, yukti karura karo kawisayan. Sajan sakti Begawan Barang. Macemahan durga tungul pusira. Netrane luir niat surya kembar. Kéngkén dicara surya kembar. Siung melukit yadwa sulat selin. Memeh siung ni sulat selin. Lidah niuh melet, netes-netes metu yadwa kang benih. Tumiba yadwa baru ada petih metanyan biak jadi kang benih. Layah jelek, medel, puas yang manapar. Di tanah. Belah. Gimbal ya tukang rambut dia. Meh gembel, bok nih. Wah, kekudung sutra petak rinajah dening Durga Ngelayang. Nanging, yadiastun mangkana kawisayan, wah, curing tapak natan mundur ya, tegesi rapat. Iya. Alon-alon. Alon-alon, Gusti, alon-alon. Gusti Patih. Alon-alon. Yos kadi rasa sitan jagat itu, alon-alon. Api ngebiur ngap, api ngebiur. Adéng, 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 adéng. Los, sigra, sigra, sigra. Alon-alon, kaliang alon-alon, Gusti Malintang Madul Tamu. Wantian karuna kaliang. Amin. Aéng saja. Gusti Patih, alon-alon, Gusti Patih. Iya, Maya. Oh, tetepan duwé né. Kedua, dumun. Tunas tiang jero mangku, mangda nyarengin niki, nyarengin tirta nggih. Tur margi, tur margi. Tabuh malih, tabuh, tabuh. Dari sini, Pin.